Dara Ó Cinnéide anseo. Sibéal anseo. Hi a scoláire, mise Linda. Is mise Emer Considine. Noel McGrath here. Dia dhaoibh gach duine, is mise Evanne Ní Chuilinn. Hi, cad é mar atá sibh? Is mise Gráinne McElwain. Hey guys, cad é mar atá sibh? Mícheál Ó Ciaraidh anseo ó TG4. Chuala mé go bhfuil an bhunscoil beagnach críochnaithe agaibhse anois. Comhghairdeachas ollmhór libh! Guím gach aon rath ar na daltaí go léir atá ag fágaint na bunscoile i mbliana. I'd just like to wish you the best of luck as you look forward to going to secondary school. Guím achan rath ar achan dalta atá ag críochnú suas scoil náisiúnta i gceann cúpla seachtaine. I'm sure this is a time that some of you might be nervous about, but I can assure you, you will enjoy it and you will have great times here. Tá mé just ag iarraidh ar dtús báire comhghairdeas a ghabháil libh ar fad as ucht imeacht ón bhunscoil agus ag súil dar ndóigh tús a chur le bhur laethanta sa mheánscoil. Má tá comhairle ar bith a'msa dhaoibhse, seod é. Ná cailligí bhur gcuid Gaeilge. I hope that a lot of you will continue to learn Irish that you have done in primary school and into secondary school where you can take that on even further. Geallaim daoibh go bhfuil an saol lán le spórt agus scléip dóibh siúd a labhraíonn Gaeilge. Nuair a bhí mé sa scoil ní raibh seans agam Gaeilge a fhoghlaim. Tá an t-ádh oraibh Gaeilge a bheith agaibh. Caithfidh mé a rá, agus i gcónaí deirimse seo, gurb iad na laethanta a bhí agamsa sa mheánscoil na laethanta is fearr a bhí agamsa i mo shaol. Nuair a bhí mise ag fágáil an Ghaeltacht, ag fágáil an mbunscoil agus ag dul ar an meánscoil i mBleá Cliath, bhí amhras orm an mbeadh aon seans a'm mo chuid Gaeilge a labhairt. Agus caithfidh mé a rá go ndearna mise agus gur chuir mise aithne ar dlúthchairde tríd mo chuid Gaeilge. Bhí an-shuim agam sa Ghaeilge i gcónaí. Lean mé leis agus deirimse libh anois, ní bheinnse anseo ag obair sa Roinn Spóirt in RTÉ gan mo chuid Gaeilge. An chéad phost a fuair mise nuair a d'fhág mé an ollscoil, is le TG4 a bhí sé. Tá súil a'm go mbíonn an-spraoi agaibh ar an meánscoil agus má dhéanann sibh rud ar bith, ná cailligí an Ghaeilge. Bainigí sult as bhur scoil nua agus ná déanaigí dearmad Gaeilge a úsáid. Slán agaibh a chairde! Bainigí taitneamh as an mheánscoil, bainigí taitneamh i gcónaí as bhur gcuid ceoil agus bhur gcuid spóirt, ach rud amháin, lean leis an nGaeilge, is leatsa í. Bainigí an-sult as an samhradh. Mholfainn go mór fanacht leis an Ghaeilge agus le spórt. Is pobal den scoth é an dá rud sin agus bainigí i gcónaí an-sult as. Ádh mór in achan rud amach anseo. Bain sult as an samhradh guys agus feicfidh mé sibh go luath. Tá roghanna anseo timpeall againn i gCorca Dhuibhne a thugann le tuiscint dúinn cad é an tábhacht atá leis an nGaelainn. Má chaillimse mo theanga caillfidh mé mo chiall, mar is deise liomsa an teanga ná an greim a théann im bhéal. Bhí sí agam im naíonán is bhí sí agam le sleacht, agus go dtí an lá a chuirfear síos mé, beidh sí agam go beacht. Coinnigí misneach i gcónaí i leith na Gaelainne.